Apple. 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 Lim. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Glóm. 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 Sögðu. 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 Pinta. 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 Era. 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 Stutt. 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 Gegn. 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 Stemma. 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 Epli. Epli. Lím. Lím. Fara framhjá. Fara framhjá. Glóm. Glóm. Sögðu. Sögðu. Binda. Binda. Era. Era. Stutt. Stutt. Gegn. Gegn. Stemma. Stemma. Njóta. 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 Neðst. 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 Säga. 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 Peppar. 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 Peppar.
Breyting. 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 Von. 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 Athuga. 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 Reina. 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 Rannsók. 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 Brjósti. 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 Njóta. Njóta. Neðst. Neðst. Segja. Segja. Pipar. Pipar. Breyting. Breyting. Von. Von. Athuga. Athuga. Reyna. Reyna. Rannsók. Rannsók. Brjósti. Brjósti. Mynd. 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 Máltíð. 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 Hníf. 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 Finna. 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 Áður. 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 Fyrirgefðu. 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 Svartur. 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 Koma. Koma. Koma.
Koma. Verksmiði. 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 Hlátur. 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 Mynd. Mynd. Máltíð. Máltíð. Hníf. Hníf. Finna. Finna. Áður. Áður. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Svartur. Svartur. Koma. Koma. Verksmiði. Verksmiði. Hlátur. Hlátur. Lítill. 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 Dýragarðinum. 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 Morgunmat. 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 Mikið. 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 Fjólublátt. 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 Dýr. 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 Fluga. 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 Grípa. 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 Hundur. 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 Kennslustofunni. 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 Lítill. Lítill. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Morgunmat. Morgunmat.
Mikið. Mikið. Fjólublátt. Fjólublátt. Dýr. Dýr. Fluga. Fluga. Grípa. Grípa. Hundur. Hundur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Mjög. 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 Gott. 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 Sofa. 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 Höfrungur. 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 Kalt. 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 Eftir. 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 Íþrótt. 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 Draumur. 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 Faðir. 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 Bara. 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 Mjög. Mjög. Gott. Gott. Sofa. Sofa. Höfrungur. Höfrungur. Kalt. Kalt. Eftir. Eftir. Íþrótt. Íþrótt. Draumur. Draumur. Faðir. Faðir. Bara. Bara. Þegin.
Fein. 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 Blöytur. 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 Kæra. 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 Nota. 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 Gamall. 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 Ótti. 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 Blár. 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 Líkami. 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 Hlusta. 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 Tau. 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 Fein. Fein. Blöytur. Blöytur. Kæra. Kæra. Nota. Nota. Gamall. Gamall. Ótti. Ótti. Blár. Blár. Líkami. Líkami. Hlusta. Hlusta. Tá. Tá. Fara. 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 Tilstaðar. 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 Brauð. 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 Hrópa. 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 Hrópa.
Háls. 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 Hestur. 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 Blása. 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 Stolt. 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 Rétt. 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 Út. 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 Fara. Fara. Tilstaðar. Tilstaðar. Brauð. Brauð. Hrópa. Hrópa. Háls. Háls. Hestur. Hestur. Blása. Blása. Stolt. Stolt. Rétt. Rétt. Út. Út. Leika. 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 Hæð. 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 Viltur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Brú. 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 Sykur. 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 Geitur. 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 Þykkt. Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Klára. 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 Skera. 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 Leika. Leika. Hæð. Hæð. Viltur. Viltur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Brú. Brú. Sykur. Sykur. Geitur. Geitur. Þykkt. Þykkt. Klára. Klára. Skera. Skera. Lögreglumaður. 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 Húð. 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 Grænmeti. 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 Rakvél. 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 Drepa. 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 Kaldur. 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 Veður. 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 Bitur. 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 Stígvél. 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 Kartöflu. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Húð. Húð. Grænmeti. Grænmeti.
Rakvél. Rakvél. Drepa. Drepa. Kaldur. Kaldur. Veður. Veður. Bitur. Bitur. Stígvél. Stígvél. Kartöflu. Kartöflu. Gefa. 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 Sitja. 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 Armur. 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 Vilt. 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 Teningar. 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 Ungur. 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 Ódýr. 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 Deyja. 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 Kanina. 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 Saman. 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 Gefa. Gefa. Sitja. Sitja. Armur. Armur. Vilt. Vilt. Teningar. Teningar. Ungur. Ungur. Ódýr. Ódýr. Deyja. Deyja. Kanína. Kanína. Saman. Saman. Fangelsi.
Fangelsi. Fangelsi. Fangelsi. Taska. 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 Mark. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Syngja. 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 Vörður. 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 Vatn. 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 Blæs. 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 Hægur. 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 Próf. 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 Fangelsi. Fangelsi. Taska. Taska. Mark. Mark. Á bak við. Á bak við. Syngja. Syngja. Vörður. Vörður. Vatn. Vatn. Blæs. Blæs. Hægur. Hægur. Próf. Próf. Skáldsaga. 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 Kvíld. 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 Hlaupa. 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 Litur. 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 Litur.
Nú. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Þörf. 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 Gelta. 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 Bros. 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 I. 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 Skaldsaga. Skaldsaga. Hvíld. Hvíld. Hlaupa. Hlaupa. Litur. Litur. Nú. Nú. Aftur á bak. Aftur á bak. Þörf. Þörf. Gelta. Gelta. Bros. Bros. Í. Í. Með. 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 Matur. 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 Ást. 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 Svaraðu. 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 Tvöl. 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 Lifandi. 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 Óhreint. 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 Turn. Turn. Turn.
Turn. Fylla. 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 Pennaveski. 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 Með. Með. Matur. Matur. Ást. Ást. Svaraðu. Svaraðu. Tvöl. Tvöl. Lifandi. Lifandi. Óhreint. Óhreint. Turn. Turn. Fylla. Fylla. Pennaveski. Pennaveski. Áætlun. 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 Flytja. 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 Klæðast. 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 Örlög. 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 Gleði. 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 Þyrstur. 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 Yfir. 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 Þurrt. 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 Skref. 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 Vé. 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 Áætlun. Áætlun. Flytja. Flytja. Klæðast. Klæðast.
Örlög. Örlög. Gleði. Gleði. Fyrstur. Fyrstur. Yfir. Yfir. Þurrt. Þurrt. Skref. Skref. Hlé. Hlé. Nemandi. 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 Snúa. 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 Bæði. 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 Stjóri. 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 Giftast. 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 Frændi. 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 Örn. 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 Flugdreka. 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 Stór. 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 Hætt. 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 Nemandi. Nemandi. Snúa. Snúa. Bæði. Bæði. Stjóri. Stjóri. Giftast. Giftast. Frændi. Frændi. Örn. Örn. Flugdreka. Flugdreka. Stór. Stór. Hætt. Hætt. Telja.
Telja. Telja. Telja. Par. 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 Súr. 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 Brútt. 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 Þumalfingur. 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 Stól. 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 Lof. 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 Mynd. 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 Hringja. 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 Stórt. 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 Telja. Telja. Par. Par. Súr. Súr. Brútt. Brútt. Þumalfingur. Þumalfingur. Stól. Stól. Lof. Lof. Mynd. Mynd. Hringja. Hringja. Stórt. Stórt. Fylgja. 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 Elda. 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 Brjálaður. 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 Íta. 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 Íta.
Bjóða. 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 Yfirmaður. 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 Manna. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Eldhús. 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 Foreldrar. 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 Fylgja. Fylgja. Elda. Elda. Brjálaður. Brjálaður. Íta. Íta. Bjóða. Bjóða. Yfirmaður. Yfirmaður. Manna. Manna. Eins og. Eins og. Eldhús. Eldhús. Foreldrar. Foreldrar. Íþróttir. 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 Baka. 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 Ömmu. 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 Björn. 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 Senda. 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 Spyrja. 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 Fá. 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 Skýjað. Skýjað. Skýjað.
Skýjað. Langt. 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 Blakk. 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 Íþróttir. Íþróttir. Baka. Baka. Ömmu. Ömmu. Björn. Björn. Senda. Senda. Spyrja. Spyrja. Fá. Fá. Skýjað. Skýjað. Langt. Langt. Blakk. Blakk. Busta. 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 Velja. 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 Bók. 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 Fjölskylda. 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 Nammi. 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 Hetja. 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 Hreint. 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 Sapna. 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 Standa. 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 Grætt. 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 Busta. Busta. Velja. Velja. Bók. Bók.
Fjölskylda. Fjölskylda. Nammi. Nammi. Etja. Etja. Hreint. Hreint. Sapna. Sapna. Standa. Standa. Grætt. Grætt. Afsökun. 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 Skór. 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 Veiði. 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 Ljúga. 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 Hata. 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 Leon. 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 Ert. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Fátækur. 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 Áhyggjur. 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 Afsökun. Afsökun. Skór. Skór. Veiði. Veiði. Ljúga. Ljúga. Hata. Hata. Ljón. Ljón. Skifta um. Skifta um. Fátækur. Fátækur. Áhyggjur. Áhyggjur. Gult.
Gult. Gult. Gult. Sterkur. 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 Niður. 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 Veikur. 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 Svínakjöt. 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 Falla. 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 Strokleður. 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 Hafa. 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 Lesa. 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 Kaupa. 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 Gult. Gult. Sterkur. Sterkur. Niður. Niður. Veikur. Veikur. Svínakjöt. Svínakjöt. Falla. Falla. Strokleður. Strokleður. Hafa. Hafa. Lesa. Lesa. Kaupa. Kaupa. Selja. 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 Sina. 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 Dóttir. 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 Gráta. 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 Gráta.
Setia. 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 Höggva. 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 Atkvæði. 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 Leyndarmál. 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 Minnisbók. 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 Póstur. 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 Selja. Selja. Sína. Sína. Dóttir. Dóttir. Gráta. Gráta. Setja. Setja. Höggva. Höggva. Atkvæði. Atkvæði. Leyndarmál. Leyndarmál. Minnisbók. Minnisbók. Póstur. Póstur. Fíl. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Reiður. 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 Teikna. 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 Badminton. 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 Umferð. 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 Kvöldmatur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Maga. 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 Tjóða. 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 Fíl. Fíl. Horfa á. Horfa á. Reiður. Reiður. Teikna. Teikna. Badminton. Badminton. Umferð. Umferð. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Heimsækja. Heimsækja. Maga. Maga. Tjóða. Tjóða. Látt. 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 Sonur. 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 Fótbolta. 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 Hoppa. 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 Þunnt. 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 Falleg. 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 Skirtu. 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 Borða. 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 Grár. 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 Blóð. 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 Látt. Látt. Sonur. Sonur. Fótbolta. Fótbolta.
Hoppa. Hoppa. Þunnt. Þunnt. Falleg. Falleg. Skyrtu. Skyrtu. Borða. Borða. Grár. Grár. Blóð. Blóð. Skæri. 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 Fjarverandi. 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 Kjúklingur. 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 Frábært. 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 Synda. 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 Ferðast. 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 Pils. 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 Svangur. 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 Bítu. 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 Vinnur. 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 Skæri. Skæri. Fjarverandi. Fjarverandi. Kjúklingur. Kjúklingur. Frábært. Frábært. Synda. Synda. Ferðast. Ferðast. Pils. Pils. Svangur. Svangur. Bítu. Bítu. Vinnur. Vinnur. Hár.
Hár. Hár. Hár. Ganga. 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 Munni. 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 Dans. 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 Klientur. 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 Stigi. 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 Fast. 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 Escreva. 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 Launa. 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 Elskan. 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 Hár. Hár. Ganga. Ganga. Munni. Munni. Dans. Dans. Klientur. Klientur. Stigi. Stigi. Fast. Fast. Skrifa. Skrifa. Lána. Lána. Elskan. Elskan. Draga. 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 Gafall. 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 Hjálp. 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 Mjólk. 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 Mjólk.
Andlit. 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 Höfðingja. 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 Hádegismatur. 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 Möyr. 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 Samloka. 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 Vöðva. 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 Draga. Draga. Gafall. Gafall. Hjálp. Hjálp. Mjólk. Mjólk. Andlit. Andlit. Höfðingja. Höfðingja. Hádegismatur. Hádegismatur. Möyr. Möyr. Samloka. Samloka. Vöðva. Vöðva. Ein. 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 Brjóta. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Snákur. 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 Bera. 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 Diskur. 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 Hrísgrjón. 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 Köttur. Köttur. Köttur.
Köttur. Takk. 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 Minni. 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 Ein. Ein. Brjóta. Brjóta. Líta út. Líta út. Snákur. Snákur. Bera. Bera. Diskur. Diskur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Köttur. Köttur. Takk. Takk. Minni. Minni. Öxl. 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 Halda. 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 Nautakjöt. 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 Fiðrildi. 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 Fingur. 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 Garður. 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 Önd. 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 Froskur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Sprengju. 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 Öxl. Öxl. Halda. Halda. Nautakjöt. Nautakjöt.
Fiðrildi. Fiðrildi. Fingur. Fingur. Garður. Garður. Önd. Önd. Froskur. Froskur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Sprengju. Sprengju. Sætur. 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 Skrifborð. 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 Erfitt. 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 Dalur. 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 Slæmt. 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 Hringur. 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 Olboa. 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 Lexia. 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 Auðvelt. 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 Móðir. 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 Sætur. Sætur. Skrifborð. Skrifborð. Erfitt. Erfitt. Dalur. Dalur. Slæmt. Slæmt. Hringur. Hringur. Olboa. Olboa. Lexía. Lexía. Auðvelt. Auðvelt. Móðir. Móðir. Ungfrú.
Ungfrú. Ungfrú. Ungfrú. Fótur. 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 Kvöllur. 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 Svín. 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 Hratt. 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 Aftur. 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 Buxur. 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 Drykkur. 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 Två. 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 Tala. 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 Ungfrú. Ungfrú. Fótur. Fótur. Kvöllur. Kvöllur. Svín. Svín. Hratt. Hratt. Aftur. Aftur. Buxur. Buxur. Drykkur. Drykkur. Två. Två. Tala. Tala. Vet. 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 Au. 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 Kenna. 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 Dapur. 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 Dapur.
Mála. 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 Stöðva. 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 Frænka. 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 Mús. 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 Hreinsa. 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 Kýr. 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 Veit. Veit. Á. Á. Kenna. Kenna. Dapur. Dapur. Mála. Mála. Stöðva. Stöðva. Frænka. Frænka. Mús. Mús. Hreinsa. Hreinsa. Kýr. Kýr. Sulta. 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 Pole. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hugsa. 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 Steikja. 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 Tannlæknir. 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 Dýrnar. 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 Skófur. Skófur. Skófur.
Skófur. Sokkar. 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 Bein. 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 Sulta. Sulta. Pólu. Pólu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hugsa. Hugsa. Steikja. Steikja. Tannlæknir. Tannlæknir. Dyrnar. Dyrnar. Skófur. Skófur. Sokkar. Sokkar. Bein. Bein. Refur. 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 Fiskur. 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 Reykur. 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 Klukka. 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 Skál. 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 Læra. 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 Sjá. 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 Fljótur. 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 Vaxa. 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 Hattur. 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 Refur. Refur. Fiskur. Fiskur. Reykur. Reykur.
Klukka. Klukka. Skál. Skál. Læra. Læra. Sjá. Sjá. Fljótur. Fljótur. Vaxa. Vaxa. Hattur. Hattur. Hönd. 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 Ljótt. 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 Tönn. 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 Gera. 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 Læknir. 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 Skilaboð. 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 Auga. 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 Strand. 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 Ikring. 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 Nef. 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 Hönd. Hönd. Ljótt. Ljótt. Tönn. Tönn. Gera. Gera. Læknir. Læknir. Skilaboð. Skilaboð. Auga. Auga. Strönd. Strönd. Íkring. Íkring. Nef. Nef. Reiðhjól.
Reðhjól. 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 Illa. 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 Jakka. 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 Lifa. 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 Föt. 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 Krít. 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 Skjaldbaka. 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 Högg. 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 Taka. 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 Læsa. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Illa. Illa. Jakka. Jakka. Lifa. Lifa. Föt. Föt. Krít. Krít. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Högg. Högg. Taka. Taka. Læsa. Læsa. Dýrst. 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 Starf. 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 Kvenkyns. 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 Benta. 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 Benta.
Sigur. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Stóraðir. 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 Skilja. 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 Borga. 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 Kennari. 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 Dýrst. Dýrst. Starf. Starf. Kvenkyns. Kvenkyns. Benda. Benda. Sigur. Sigur. Reiðu fé. Reiðu fé. Stóraðir. Stóraðir. Skilja. Skilja. Borga. Borga. Kennari. Kennari.